Fitor edde Yuhúnnaye eggúa lek manúic gom goijjé. E kaháni yián luwa giyé dé Injil Córifor Siyara, Hamól, 3 lombór rukú, 1 lombórottú lóti 26 lombór fóijjonto ayat, edde 4 lombór rukú, 1 lombórottú lóti 21 lombór fóijjonto ayat. Pak Ruú aiccé dé hé din baáde boóut noiya imandár ókkol Jerusalemot tákito. Ar ítara ekzone arekzonor górot mazé edde Baitul Mukaddosót dola óito. Ek din Fitor edde Yuhúnnaye duúñijja dinor 3 bazé gorí Baitul Mukaddosót dua goittó zar. Héçe Baitul Mukaddosót Cúndor namor doroza hoói ekkán doroza accíl. Ar maincé ekzon manúic zibá zormottú lóti leña accíl, íbaré fottí din hé Cúndor namor dorozat buwá garai dito, zeéne íbaye Baitul Mukaddosót gólé dé ítarattú hórat magi fare. Zeéñtte Fitor edde Yuhúnna Baitul Mukaddosór bútore góledde yían leng manúiccúaye deikké, éeñtte íbaye taráttu hórat maiggé. Montor Fitor edde Yuhúnnaye leng manúiccúar uzu nozor di saái hoódde, Añárár híkka saá. Hé tuúnot íbaye ítarattú kessú faibou buli thári, ítarar uzu díyan di saái táikkil. Baáde Fitore hé leng manúiccúare hoódde, Añáttu tuáñre dibollá honó cúna edde rufa nái. Montor añáttu ziyán asé, yían aññí tuáñre dir. Tuñí Nazaretor Isa Mosir name uçí áñço. Baáde Fitore leng manúiccúar dhen áttán dóri íbaré tuillé. Ar éhon é leng manúiccúar théng edde surgiráye áñçibólla bol faiyé. Tarfore íbaye fál mari tíaiyé. Ar íbaye áñçi áñçi Allar taarif gorí gorí Fitor edde Yuhúnnar fúañti Baitul Mukaddosót góille. Ar manúic beggúne hé leng manúiccúaye áñçedde edde Allar taarif gorédde deikké. Ar zeéñtte manúic beggúne yían zani faijjé dé ki hoilé, ibá óilde ubá, zibá Baitul Mukaddosór Cúndor namor dorozat boói boói hórat magíto. Hé tuúnot ítara íbar hálot dekí bicí taajjub edde ammúk óigiyoi. Bicí manúic ókkol héçe zoma óil, ar Fitore manúic ítararé Isár baabute tobolik goijjíl. Baáde Baitul Mukaddosór soñidaror sóddar edde hodún Sádukir dol héçe foóñiccé. Ar ítara asáf ókkolé Isár baabute manúic ókkolóre tobolik gorédde yían dekí bicí guccá óigilgói. Tói ítara Fitor edde Yuhúnnaré dóri tarfoddín fóijjonto ziyólot raikkíl. Kiyólla hoilé yála háñz óigilgói. Montor kalam fúinne dé héntu boóut zone iman ainníl. Ar imandár ókkol barí tokoriban 5000 fóijjonto óiye. Tarfoddín biínna Yuhúdir neta ókkol, boro imam edde íbar foribar, murubbi ókkol edde córiyotor alem ókkole Jerusalemot Fitor edde Yuhúnnattu súal fúsar goríbolla dola óiye. Tará sáhabi dunúzonoré tarár mazé tíagarái súal fúsar gorédde, Tuáñra ham yían kiyór taakot loi goijjó dé? Hé tuúnot Fitore Pak Ruú loi furaiya ói taráre zuab dedde, Fúno, e leng manúiccúa Nazaretor Isa Mosi, zibáre tuáñra kúrucót di mari félaiyó, edde Allaye morattú zinda goijjé. Hé Isa Mosir name e manúiccúa furafuri gom ói uçí tuáñrár muúntu tíaiyé. Tará Fitor edde Yuhúnna Isár sáhaba dé hoói faijjé. Aró ze leng manúiccúare Fitor edde Yuhúnnaye gom goijjé, íba éçe tíai accíl. Yíanollá bóli tará leng manúiccúare Fitor edde Yuhúnnaye gom goijjé dé yían inkar gorí nófaré. Hétolla tará tarár bútore huáhui gorédde, Añára manúic iínoré ki gorí faijjúm? Kiyólla hoilé Jerusalemot táke de manúic beggúne e dhoóñr keramoti ham yíanor babote zane. Yíanolla bóli añára e dhoóñr keramoti ham yían gorá noza hoói inkar gorí nofaijjúm. Yíanolla ham yían ar muúntu manúicor bútore nofóle fán añáráttu ítararé Isár name ar honókiyóre honó hotá nohoibólla doró gorí maná gorá foribóu. Tarfore tará Fitor edde Yuhúnnare bútore matái Isár namor babote honókiyóre honó októt honó cíkka nodito maná goijjé. Montor Fitor edde Yuhúnnaye zuab dedde, Tuáñra nize fáisala goró, Allar nozorot honnán sóiyi, tuáñrár hotá fúna né náki Allar hotá fúna? Kiyólla hoilé añára ziín deikkí edde ziín fúinni, híinor babote añára hoówa bon gorí nofaijjúm. Ar tará Fitor edde Yuhúnnare cáñza dibólla honó hosúr nófa. Hétolla Fitororé edde Yuhúnnare bicí dóñk di baade eri diyé. Ze leng manúiccúare Fitor edde Yuhúnnaye Isá Mosír name gom goijjíl, hé manúiccúar boiyóc 40 bosór accíl. Zetará hé dhoóñr keramoti ham yían deikké, ítara beggúne Allar taarif goijjíl. Ar íbar hoor dóla ói sompat. Ar